Standvastig Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Standvastig Radio. Oké. Ik heb nu aan de lijn, dit is de pitbull van VHP, wordt nu genoemd, de straatvechter, ondernemer en promotor, Pet Gayadin. Pet, hoe gaat het, man? Ya, rustig, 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 mi brada. Fa den Holland man drape, mi bari ala den Holland man wan bun odi. Aha, aha, aha. Den man taki yu na pitbull fu VHP, solanga yu bel dan wan sani de ini a partij. San psa, wan man. No, dati a no taki, dati a no taki wan pitbull, we wan lever un bijdrage. San e psa nanga a kondre. Ya. A kondre no e go bun wan richting. Èn we si taki den man e feti nanga racistisch sani. Èn dati son leisi yu abi fu gi antwoord toch, bun antwoord. Want den man denki taki den man tof. Taki te den man kon du wan sani na a partij, èn a sani no lukt, dan direct den man e go tapu racisme. Ya, ya. Ma sabi? Èn dan, ai. San den man e kon du na partij srefi, san no lukt? San yu e bedoel? Gi wan voorbeeld. Mi no wani taki fu tra man, ma yu si SD, meneer Powesi, Powesi srefi gi wan verklaring tapu wan voice. Taki a man no moto noiti fu VHP. Powesi no e suku moni na VHP. Toch? Ala den man san yu si taki a e moto, te den man kon na VHP, den man skeri na, ala den man ben de na NDP kba. Dan te den man de na NDP 9 yari nanga 10 yari, dan den man no kisi noti, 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 noti. Ya, dan den man e abra kon na VHP denkende taki den man o kisi wan banku dusun dala nanga wan barki dusun dala. Aksi den man efu en e libi a man teri wan 500 dala. Wan 500 dala srefi den man no teri. Toch? Te den man e kon, den man e plei ensrefi belangrijk. Wan fu den man dati na a man san e plei taki a man moto VHP. Aksi a man. Yu mus kari nen, Benny Miranda. Mi lobi fa yu e taki toch, Pet. Yu mus e kari nen dya live tapu a radio na Holland Today. Oké. Dati na Benny Miranda. Yu sabi? A man moto fu Holland, a man ben de tapu Facebook, e skrifi skrifi omen sani tegen Hindustani. Dan un kon si a sani, wantu man kon taki nanga a man, a man ben de na VVD, na partij fu Alex Amafo. A man ben skrifi so racistisch sani, baka dati a man taki a man kon join unu. Un taki nanga a man, yu sabi? Integendeel, a man nanga voorzitter noiti no taki yere. Kon mi leg yu uit, a VHP san a man e plei. A man nanga voorzitter noiti no taki. Toch? San a man du, a man ben de na Facebook, a man kon join wantu man, yu sabi toch? So, un ben lobi en taki a man e pusu bepaalde bericht. Maar te a man e kari ensrefi taki a man ben de na VHP, dan yu mus aksi a man sortu functie a man bekleed ooit na VHP. San a man ben de? A man ben de RR, a man ben de DR, of san, a man ben de wan woordvoerder, san a man ben de? Noti, noti, noti. Tapu Facebook nomo a man ben dyompo dyompo e plei VHP. Èn dan so un lai dusun dusun suma san e dyompo gi VHP. Yu sabi, dan man e kari den man dati propagandisten. Ya, ya. Yu sabi? Èn dan aanhangers, dan man e kari den man. Dus den man e taki en sani. So a man ben dyompo dyompo dyompo. Ma now, yu merki dati di Benny Miranda kon, di Benny Miranda kon na VHP, dan eerste sani a man e bigin suku moni. A man e lon, a man e lon psa ala den handelaar drape, a man e lon psa ala den aannemer. So a man bigin leg sma op. A man bigin, a eerste bigin moni a man leni wan 20.000 dala na wan man. Toch? Plei omen, plei omen aya, a man leni 20.000 dala na wan man, na wan handelaar fu VHP. Oké. Dati no sari, we yere bericht taki yongu, a man disi ben vonnis, a man ben si un dopu na Holland. Un kon voorzichtig nanga a man toch, yu sabi na politiek un de toch. Ya, ya, ya. Toch? Dus efu tamara wan man moto fu Holland kon, dan a man taki a man join a partij. Moi. Un abi Holland man fanowdu, no, VHP a no taki tra partij taki un no abi diaspora fanowdu. Yu e wroko tapu a diaspora. Toch, un wani ala den man dati. Dus leki fa Benny ben kon, dan a man taki a wani join a partij. Dan a man taki a bun, no span, join. Ma eerste sani san un yere, a man vonnis, a man ben prop dopu, a man si un dopu, a man prop dopu, mi mu taki vrij yere, a man prop dopu te nen go. Te nen go, Sandrei, dan wan pikin sama dya. Efu dati no sari, wan leisi den man kisi a man a Schiphol, a man koti langa strafu drape. Efu dati no sari, we yere den sani toch brada, yu de na Facebook ala dei yu e gi yu tori, yu e kon live tapu Facebook. Den man na Holland, den man no sabi taki na wan afu seconde, yu go tapu Facebook, heri Holland e feni, heri grontapu e feni. Toch? Èn so den man bigin bonk bericht kon gi unu, taki yongu brada, un luku bun nanga Benny yere. Benny na top oplichter. Te leki un bigin hori a man tapu afstand. Dan we hori a man tapu afstand, we hori a man tapu afstand. Yu sabi, na leki yu mu taigi taki Frans Pinas, wi o poti na wan voetbalwedstrijd, voetbalteam Barcelona. Maar yu no mag kon train, yu no mag kon na elftal, yu no de reserve elftal srefi, yu no mag kon na kleedkamer srefi, yu no mag kon tapu a voetbalveld srefi. Dan yu mus sabi kba san e psa nanga yu. Ma efu dati no sari, dan a man disi kisi wan problem nanga Kuldipsingh, a man breki a Kuldipsingh law. Toch? Dan a man feni wan reden. Want a man fu NDP pai a man, want un ben sabi kba taki, yongu, a man disi na wan mol. Oké. Dan a man fu NDP seni a man kon. A man disi na wan mol. Oké. Nanga mi e taki, Frans. Ya, mi sabi. A man disi, mi sabi, Benny Miranda na wan mol. Benny Miranda na wan mol. Dan a man fu NDP ben seni a man kon fu luku en na keuken. Ma a man no doro a keuken. A no doro a keuken srefsrefi. Pe a doro? No, a man no doro srefsrefi na keuken. Aksi a man fu VHP tan. A man no doro na keuken srefi. A man disi na wan top oplichter. Yu sabi den sortu Holland man dati toch, san no bereik neks na Holland. Noti a man no bereik na Holland, den man bereik taki a man e kon na Sranan kondre baka. Ma dya srefi a man no bereik noti. Enigste san a man bereik na a man e drai en tongo nomo. Plei bun bigi Nederlander. Terwijl na wan 10 yari a man e tan drape yere. Pasa a man go na Holland. A man de tan 15 yari nanga 20 yari drape na Holland. Aksi a man fa na foto a man de na Holland. 10 yari, taki a man e drai en tongo so gevaarlijk. Toch, un no abi problem nanga a pisi dati. Ma a man disi tempo, hei. Dan last, a man disi bai dri kow of a furu dri kow. Toch? A man disi bai dri kow of na. Yere no, a programma disi, den man e volg a man live na 80.000 sma dya plus plus internet baka, ya, dus yu mus taki nanga bewijs. Yu abi feiten, na feiten yu mus taki. Helemaal bewijs. Oké. A man srefi poti a bewijs tapu Facebook toch. A bun, solanga yu abi bewijs yu kan taki ala sani. Oké. Luku, a man srefi poti a bewijs tapu wan page toch fu en, tapu a FB page. Taki skowtu seni kari a man donderdag. En toevallig a skowtu san seni kari a man na wan Hindustani. Ya. Ma mi wani sori a man taki skowtu wroko no e go nanga Hindustani. Skowtu wroko no e go nanga kleur. Skowtu na en wroko den man e du. Ya toch. Skowtu no e go nanga ras. Yu sabi? Dus dan now, a man disi kon na Facebook, wan fowtu sama meki srefi a go na den skowtu, dan a man no go na den skowtu, dan a man kon na Facebook korrigeri nanga inspecteur. Efu dati no sari, a skowtu sa bel a man, yu sabi, dan a man go suku a man, efu den man no feni a man, den man libi wan brifi gi a man. Dan skowtu sa go feni a man, sa bel a man taki, e luku, un libi wan brifi gi, na toevallig na wan Hindustani. Toch? Dus dan a man tyari wan verband kon, a man regeri. Ma aksi a man, efu a no ben pai fu den kow, a man ben sroto. Na unu seti en gi a man. Na unu seti en gi a man, na unu bel skowtu, taki luku, eigenaar, na wan man fu unu tu, na wan man fu VHP man, pe paki kow furu, un kon seti en zodanig gi a man. Ma now a man e lon baka Kuldipsingh. Toch, yu sabi Kuldipsingh? Ya, ya, un sabi. E du wan wroko fu lanti. Ya. Kuldipsingh e du wan wroko fu lanti. Heri kondre sabi taki Kuldipsingh a no VHP. Den man sabi taki Kuldipsingh na NDP. NDP sponsor. Heri kondre, heri kondre. Ya, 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 mi srefi sabi. Heri grontapu, yu srefi sabi taki Kuldipsingh a no VHP. Now, a man disi berga taki, a man disi skeer kba toch, a berga taki a laatste leisi san a man boro kon fu Holland, na wan 13 kilo a man naki fu wan man, dan a man boro kon dya. 13 kilo moni. Dus a moni dati sutu kba toch. A bigi san a ben plei, a moni dati sutu kba. Dus a man berga taki, nanga a sani disi a man go meki misbruik. Lon baka unu. Now, a man e kon, a man wani leni 150.000 dala. US dollar. Dan a man wani leni 100.000 dala. US of SRD? US, US. Ai, a man wani leni 150.000 dala VHP. Dan a man wani leni 100.000. Dan unu taigi a man taki Benny, luku, yu na Hollander, yu no man stem. Ma leki a diaspora, wi e teki yu mee. Toch, a wetgeving fu Sranan no e lati tu taki yu kan stem. Toch, ala den Hollandman san de, san feni wan post dya, den man kenki en paspoort. Toch, luku, Van Trek srefi ben kon kenki en paspoort. Wan ben man kenki en paspoort, den man doro Sranan, ma dan fosi den man e feni wan post. Toch? Dan a man disi, un taki nanga a man taki un no man leni yu a moni. Fa feni a moni dati gi yu? 150.000 dollar. A man si a tumsi makkelijk. Dan a man bigin bedreig taki ya, den kuli no bun. Dan un taigi a man taki, yo, brada, efu den kuli no bun. A man taki suma ben warskow en kba. Te wan handicap man taigi mi a sani dati, taki suma warskow mi taki fu no go. Dan mi no e span nanga yu. Of wan lawman. Toch, dan mi o taigi taki, ei, den man no abi ferstan, of wan dyonki. Ma a man disi abi bunbun ferstan toch. Bunbun ferstan. Taki yu e go na VHP. Dan now yu e go na VHP. Dan yu mus de fu yu rustig toch, brada. Constant na so moni a man e suku. Èn a man disi fokop nanga dopu, luku Curaçao srefi. A man naki omeni man na. A sani e taki toch, brada. Informatie fu VHP bigi tumsi, a sani e taki. Dan now, te den man no man feni en drai, Ai, dan a man feni taki a sani fu Kuldip Singh, VHP musu yepi a man. A man kon na mi na oso, mi nanga a man taki, mi taki Benny, un no man yepi yu, un no abi contact nanga Kuldip Singh, Kuldip Singh no abi contact nanga VHP. Yu e ferstan? Kuldip Singh na buitenman. A man na fu NDP. A man e seri tan hamer taki no, un mus bel. Ma dan now di un go luku a tori now, fa a sani san a man taki Kuldip Singh vernietig. Yu sabi na a berm fu yu. Ala man abi wan berm na Sranan, ala Srananman san de na Holland, den man sabi fa Sranan tan. Wan berm de. Èn a berm dati, yu sabi, lanti ben betegel a Desaistraat. Menkendam, den man hari a grasi trowe fu a man. Na grasi den man hari trowe fu a man, a berm. Dan a man denki fu kon naki wan moni now, want a man skeri toch, a man breki fu go puru wan moni. Dan a man go nanga wan schadeclaim fu 11.000 dala tapu Kuldip Singh. Toch? Dan desondanks dati, dan mi now, mi meki contact nanga Kuldip Singh gi a man, mi si taki a sani e lopen uit de hand. Dan Kuldip Singh taki yo, meneer Pes, luku, neks no psa, ma un kan gi a man wan 15 barki. Un kan gi a man wan 15 barki dala, meki a man hori hori en mofo. Ma yu sabi a man ben go na radio, a man e go ala sei go meki bari, toch, tegen Kuldip Singh. Dan a man taki yo, luku, un kan gi a man wan 15 barki dala fu mi. Rust. Ma a sani san a man e aksi 11.000. Den man taki yo, winsi Yesus srefi saka kon, yo, no e gi a man. Winsi Yesus srefi saka kon a grontapu taki yo, Kuldip Singh pai a man 11.000. Den man taki un no e gi a man. Now mi taigi Benny taki teki a 15 barki dala, a man no wani teki. Toch? Now, a man go beklaag den man. Facebook, ala sei. Now, di a man si taki uitweg no de moro, dan a man kon na mi baka na oso, a man taigi mi taki yo, Pes, meki den man gi mi a 1500. Toch? Bun muiti, mi meki a contact, den man taki un no abi moni gi a man moro yere, want a man beklaag un kba. Dus meki a man go doro. Meki a man teki afkati, meki a man du ala sani, meki a man go doro. Toch? Un taigi a man abi un no span. Toch? Ma now a man e suku reden èn un ben sabi kba taki un ben de, un go a Coronie nanga VHP, tra dei. Toch? Un go nanga Coronie na VHP. Èn dan di un doro Coronie, dan den Coroniman e taigi unu toch taki yo, luku no, net Benny Miranda moto dya nanga tu NDP toppers. Ya? A man moto nanga tu NDP topper e go a Nickerie nanga Wageningen, ma a man stop a Coronie dya. Toch? Dan now, un si a tori, dan un taigi a man taki yo. Dan, kande un miti nanga a man, dan un taigi a man taki brada, yu no kan de na unu de, yu e rij nanga NDP topper. Toch? Èn now wan fu den NDP topper, un bun nanga a man, a man no sabi fa politiek tan. Un bun nanga unsrefi, a derde lijn nanga vierde lijn. A no trobi un e meki, a na volk e meki trobi, ma in politiek ala man bun nanga ala man. Mi si fa den man e du ini assemblee toch, den man abi koffiepauze, taki den man e go sidon samen. Den man abi koffiepauze, den man e taki nanga densrefi, winsi den man na feyanti, ma den man e taki nanga densrefi. 100, 100. Dati so a topper kon gi mi a tori taki yo, luku no, a man si skeri, a man e suku wan 15.000 dala na NDP, èn den man naki a man wan 10.000 dala. Den man gi a man 10.000 dala, toch, fu dyompo dyompo tegen ABOP. Ma na un ben ferstan kba taki a man no dyompo tegen ABOP nomo toch. Want luku fa a man kosi ABOP, a man kosi ala Dyukasma. Ala buskondre a man kosi. A ten san a man ben abi nanga ABOP. Kosi, a man taki Brunswijk no bun, Bordeaux no bun, toch. Dan now, un kon hori a man helemaal. Dus un kon gi a man wan rode kaart. Èn a rode kaart disi go direct nanga wan schorsing. A man no sabi, yu sabi, ma schorsing fu unu hebi, hebi moro FIFA. Yu sabi toch? Yu no e miti no wan structuur moro. Dus dati a man e bel now, dan a man no e miti no wan structuur. Ma desondanks dati, dan a man go feni tu man VHP, taki a man o poti wan vergadering na Menkendam, a man abi wan presi na Menkendam. Dan a man taki a o poti wan vergadering na Menkendam. Ma dan den tu man dati no stem af nanga a hoofdbestuur. Dan a flyer trowe kba, a sani meki bekend, dan a sani meki bekend kba, taki yu vrede a vergadering de. Dan un kisi taki yu abi un no span. Kon meki a man hori a vergadering. Toch? Ma eerste sani san a dei fu a vergadering, a man meki so bigi taki a man abi aanhang. Ei, di un doro na dri sma nomo, Frans. Dri sma nomo de na vergadering. Di un doro nanga den man VHP. Dri sma nomo Benny abi. Ini a vergadering, Menkendam, wan volksbuurt bij. Yu mus abi bijna 50 kon miti 100 man toch? Maar, ya man, dus den man sa kon, na, omdat un ben abi wan brassband, èn yu sabi fa volksbuurt tan, dan a brassband bigin plei, dan a presi kon vol. Toch? Dan un luku a man, dan un taigi a man taki yongu, yu na aanhang, aanhang fu yu na Facebook, kande wan man san e luku yu nanga tu man nomo. Yu na no wan aanhang, yu no man stem, yu na Holland man. Yu no man du noti. Den man si a sani tumsi makkelijk toch. Taki yu e moto fu Holland, yu o drai kon, yu gwenti politiek, yu o kosi kon seifi. Meki moni. Toch, dan, ya, yu meki wan moni. A sani no e go so. No toch. A sani no e go so. Yu sabi omeni Holland man geleerde e kon, den man e lever bijdrage rustig. Ya, ya. Bika kari den nen. Tra man de 10 yari dya, 5 yari. Noiti yu yere wan sani fu den man, ma den man na ingenieur. Den man kon lever en bijdrage baka leki diaspora. Dus a man disi, ya, ma a man ben denki dati a sani makkelijk tumsi. Èn dan fu disi, yu sabi fa mi de kba toch. A man disi, aksi a man efu a doro a kukru fu VHP ooit. Noiti a doro a kukru fu VHP. Aksi a man efu en nanga Chan taki ooit. Chan na sama? Na mi oso nomo, a man rei kon wan dei, Chan ben rei kon na oso na mi. A man rei kon wan dei, a man miti nanga Chan even, toch. Chan mus ben gwe direct. Mi sabi na wan 2 minuten of 3 minuten, a man feni kansi fu taki nanga Chan. Ma a man nanga Chan noiti no miti in partijverband, aksi a man. Dus now, san ben psa nanga a man, a man e kosi, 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 kosi ala man. A man e kosi NDP, a man e kosi VHP, ABOP, a man e kosi BEP. Dan now mi seni kari a man toch na oso. Via, mi ben kisi a groen licht fu VHP bestuur. Dan man taki pers taki nanga a man, want tumsi verklachten de. Want a man ben kosi den man fu NDP. A no zomaar, toch? A man ben kari Bouta moordenaar, a man e kari Ronnie Brunswijk bankrover. Now un kari a man dati, a man taki a no den sani dati un wani yere, un wani yere san o psa, so traject, yu sabi, VHP abi wan lijn toch go miti a verkiezing. Toch, èn efu yu go kosi, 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 kosi nomo, dan yu no e bereik noti toch, brada, san yu e bereik? Neks yu no e bereik. Dan now un libi a man. Un taigi a man taki, yongu brada, rustig. Ma a man no man hori ensrefi rustig. Maar eigenlijk VHP na tu man nomo e taki tapu a strati, yu nanga Pupa, na den tu pitbull. Maar voor de rest den tra man rustig. Ya, omdat a no taki mi na lijn zit zo. No, dus a no taki mi e taki. Ma mi wani sori den man taki, brada, a sani no makkelijk toch, omdat yu a wan nengre, dan te yu kon, dan un mus ontvang yu leki prins Alexander. Taki yu a koning. No. A san den man sa lasi ensrefi, taki a heri systeem kon verander, dan mi o taki eerlijk, ala dei winsi wan 50, 100 niet-Hindustani e kon melde aan. A partij opo. Ja, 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 dat. Te yu si taki VHP abi probleem. Te den nengre e taki taki VHP racistisch. Dan yu mus luku den man san e go. Na den man san go, no feni en drai, stratiman. Den man ben denki fu meki wan bigi moni. Den man go, den man no man feni en drai, den man e kon. Ala dei den man e bel un. Ala dei den man e bel un. Toppers fu NDP e bel fu kon. Toppers fu omeni partij e bel. Èn den man a no Hindustani. Ma yu e vertrouw den man, Pet? Merendeel wel. Merendeel wel. Ala den stratiman. Omeni fu den stratiman de. Ma solanga mi taigi Chandra Dik, mi taki solanga yu si taki wan stratiman e kon, a man e dyugu, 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 yu kan yagi a man. Yu kan yagi a man. Want dati wani taki na suku a man e suku. Ma yu abi man san noiti no suku wan sani, luku Cedric van Samson de na VHP toch, a sama man yari a man na VHP. Ronnie Oloma na VHP. Michel Seydou na VHP. Toch? Ma den man si na wan gwenti. Solanga NDP yere, a sani se voet op fu NDP, hè. A sani se moto fu NDP. Solanga den man yere wan nengre of wan buskondre, mi o taki en gewoon, wan foto nengre of wan buskondre sma kon na NDP, kon na VHP, dan den man e du ala fasi fu werk so wan man tegen. Den man e go tan oso na man fu leg a man uit taki brada, kisi yusrefi, den kuli no bun, disi dati. Wi e kisi den klachten toch. Wi e kisi ala klachten fu den man. Toch? A sani e moto fu NDP. Te yu taki over racisme, dan moro racistisch partij na NDP, na den man e voed a sani. Toch? Te den man gi den kuli, den Hindustani, dan den man e leg den Hindustani taki yu si, un puru kaka gi den blakaman. Dan te den man gi den blakaman, dan den man e leg uit taki yu si, un puru kaka gi den Hindustani. Dan den man beweeg. Toch? Na politiek dati den man e voer. En net zo, den man go stori Powisi. Yu sabi Powisi na stratiman, a man e bai en gowtu, a man e libi fu strati. A man e libi fu strati. Den man hori a man, brada, den man hori a man tu leisi te a go sroto. Wan leisi den man hori a man wan wiki langa. Den man go nanga bijna 10 wagi go teki a man. A no skowtu go teki a man. Toch? Na tra diensten go teki a man. San no abi niks te maken nanga wan onderzoek. Den man go teki a man, den man hori a man sroto. Nownow, den man meki en so moeilijk gi Powisi, dati Powisi no man smoko wan dyonko srefi na en oso. So gevaarlijk mi e taigi yu. Wan dyonko srefi a man no man smoko na en oso. Den man go yama a man. Powisi mama ben de na unu. Ya, ya. Powisi ben de na unu toch. Powisi gwe tu ook tu, no? Liba partij. No, Powisi no gwe. Mi kan seni wan voice toch. Pe Powisi gwe. Mi o seni sma, meki ala den Hollandse sma noteer a app nummer fu mi. 8994757. Efu den sma wani, den kan meki contact nanga yu tu. Den gi den man app nummer fu mi. Den man kan app mi vrij, dan mi o sori fa taki Powisi no gwe. Powisi a no wan skeri man leki Benny Miranda. Powisi abi en moni. Powisi na gowtu Powisi e bai. Powisi a stratiman, Powisi abi bigi moni. A no pisi moni, poëzie tyari waarde. Integendeel, poëzie poti moni gi VHP. Oké. Toch? Ya, poëzie poti moni gi VHP. Dus poëzie, den man no vergelijk. Marlon Rosenblad ben poti moni tu gi VHP, hè? Nooit, nooit Marlon poti moni gi VHP. Yu mus taigi a man pest taki. Yu sabi, a man ben hori wan vergadering na, drie vergadering, a man ben hori wan vergadering na poëzie. A man taki tapu mi radio zender taki a man hori drie vergadering na gi VHP ini a ghetto. Nooit, a man ben hori wan vergadering na Christopher Kerstenstraat pe poëzie e tan. En dan a man hori wan vergadering, dan a man leg uit taki, yongu, a moni de fanowdu. Dan mi kisi tyari 1000 fu a hoofdbestuur a dei dati. Un mus ben pai wan man 4000. Dan mi pai a man 4000, dan mi 21.000 tan, mi no ben abi ten, dan mi taigi Marlon taki, yongu, luku a moni dya. Disi na fu pai ala den man. Toch, mi ben si a man bigi toch nanga den bunbun bigi keti. Toch? Nanga den bigi keti srefi, ma yu weri, mi breka taki den man gentle, den man kari ensrefi aannemer, ondernemer. Ondernemer. Dan now langa 21.000 gi a man. A dei di a vergadering kba, a neti dati. Fosi voorzitter gwe, Marlon gwe. Wi e suku Marlon, Marlon no de. Now tenti moni mus pai, sturu moni mus pai, no wan moni no pai. Marlon taki a moni kba. Dan yu no gentle toch, brada. Yu no gentle srefsrefi, a bigi kapper san yu e plei. Mi pest Gayadin taki dati. Yu mus taigi den man taki den man mus hou op nanga racisme sani. Den man no mus kon hari man taki VHP no bun, VHP no. Yu si omeni fu den man e dede. Luku nownow a gemeenschap. Luku, gwe na foto, dan yu luku omeni sma e na foto. Toch, den foto nengre, den buskondresma, den Hindustani, ala man e pina. Ini wan oso bijna 15 man e tan. Den man na presi. Den man e wakti Bouta, den man ben denki taki Bouta bo tyari a kondre moro moi. Leki fa en de, den man bo ferlekti en bo kon. Neks no kon. A sani kon moro erg gi den man. Tra man na Colgate srefi den man no abi te a dei opo. Toch? Dati meki yu mus luku. Èn na Colgate srefi den man no abi, want wan Colgate na 40 SRD kba, 42 kolu. Wan Colgate, wan rol toiletpapier na 10 kolu. Yu sabi omeni NDP'ers no e wasi en bele te a dei opo. No man figi en bele. Toch? Dus den man esi, Frans, a no fa fu yere, den man esi, yu no mus arki. Den man esi, den politiek, a man na wan moni a man kisi fu NDP, un sabi. Toch? Na wan moni a man kisi fu NDP, a man denki fu kon broko VHP now. Èn den man na tra troef toch. Enigste troef fu den man tellen mee ini a gemeenschap. Dan den man e trowe a racisme kon. Racisme. Toch? Dan te den man trowe a racisme kon, dan yu sabi, yu abi suma san e bribi den man tu. Taki ai, kuli fu kop. Ma efu a kuli fu kop, dan kuli bun gi ala sani. Ya, ma anga den man e plei bal, ma anga den man e dringi, ma anga man, ma soso te a kon tapu politiek dan kuli no bun. Efu a kuli dati, dan VHP, NDP, dan kuli dati bun. San na nonsens dati, yongu. Wel, mi o taigi yu toch. Enigste sani san den man e frede NDP nownow na Chan Santokhi. Chan Santokhi den man e frede. Den man no e frede no wan tra man moro ini a politiek. Den man sabi taki na Chan wan kan sroto den man, èn den man e du ala sani, den man na troef fu Chan toch. Dan enigste troef san den man abi na racisme den man e pasa. Den stratiman, den man ben hari den stratiman taki 2015 taki ai, wi o dede efu Chan kon. Luku omeni rover dede. Luku omeni rover dede. Luku omeni wakaman dede. Leki dagu den man dede, skowtu kiri den man. Dan mi wani sori den man taki, winsi sortu regering kon, efu yu roof, yu o dede. Yu o dede, tra fasi no de. Efu yu furu, yu o de a probleem toch. Efu yu furu, yu de a probleem. Ya, nownow, efu yu luku, heri Sunny Point, heri Hogestraat, Tradikel rij go, Latour, Pont Buiten, den man rij go, naki omeni man plata, don plata. Yu e yere den sani, den man no e bari, ma mi kaba den sani toki ten. Den sani ben stop direct, taki, ai, polisi man, ma yere wan sani, ala man de pi. Ala man de pi, den man no man taki. Toch? San den kele nanga den man nownow. Toch? Den man no e go na Noord, ma den man e go bosi den man na ini a ghetto. Yere wan sani fu a ghetto. Neks yu no e yere. Ma den man e plei stratiman. Nownow stratiman no abi moni. Srefsrefi, den man kon swaki. Heri dei mi de nanga den man toch. Na heri dei den man e begi. Gi wan biri, gi wan biri. A man o taki so bigi fu NDP. Ma te a ten kon doro fu yu gwe, dan man e suku wan biri na yu. Dus mi o aksi den man taki, ala den man san de dya, brada. Luku, Michelle Seidou de, ala den sma de. Toch. Ook tu, tra man kon na VHP, den man denki taki, den man o go tapu lijst direct. Un denki taki VHP don fu poti yu tapu lijst? Dan un no sabi yu bun. We onderzoek bun, luku toch suma na yu fosi nanga san. Want a no taki baka verkiezing yu dyompo gwe toch. Dan yu kiri un. Dati we onderzoek ala den sani dati. We luku suma na yu. Dati te un onderzoek, dan un si taki, yongu brada, yu no man kon tapu lijst. Dan son man, behalve Benny, yu abi ete wantu man sa dyompo. Toch, taki, ei, ei, mi no e kon tapu lijst. Dan mi e taigi den man taki donder op boi, yu kan gwe, un no e wakti yu. Un abi dusun fu man san e kon na unu. Ya, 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 ya. San gersi dyusu. Toch? Yu kan gwe. Efu yu no kon tapu lijst, yu kan gwe. Den man no sabi tak' politiek verander. Aksi Cedric, o langa Cedric waka binnen VHP. Toch, dan a man kon tapu lijst. Toch, aksi Ronnie Aluma, o langa a man waka, dan a man kon tapu lijst. Yu sabi? Dus VHP e de extra voorzichtig, omdat te den man e de fu NDP tapu lijst, dan man go DNA. Fu NDP yu no man dyompo, yu o kisi mankeri. Fu ABOP yu no man dyompo, yu o kisi mankeri, want den man o gi yu mankeri. Ma ala den tra partij san e presenteer kandidaten, den man abi en moeilijk. Aha. Fu luku den man. VHP srefi abi en moeilijk, yu kan dyompo VHP tu, no? Yu kan dyompo, ma un kon nanga wan wet. En wi e verscherp a wet pikinso. Yu sabi, wi e verscherp a wet pikinso. En tru mi o taigi yu, un abi bribi na den niet-Hindoestanen san de na partij. Want den man disi na leki boi fu VHP. Ma juist mi no abi bribi ini den man dati, yere. Mi si leki den man na gelukzoeker. No, a no alamala, yere. Luku, mi kan kari nen gi, yere. Dati na san mi e denki. Cedric van Samson. No, Cedric na 100, dati na orsi. Ya. Mi kan kari nen gi, yere. Nee, ma omdat yu sabi san ede mi e taki dati, Pep, omdat mi e si fa den man e go, dan den man e kmopo baka, dan a gersi den man ben kon suku wan sani toch, lijkt mij dan. No, ala den man, luku Benny, Benny na heri dei a ben lon kon na mi dya. Lon kon na mi dya, suku moni, bel disi gi mi, bel dati gi mi. Toch? A man e begi, na heri dei na begi den man e begi. Dan te den man e de na Facebook nanga den bigi keti. Luku, yu mus luku te a man e weri a bigi keti na Facebook. Na Facebook nomo a man e weri en, a sani na wan neku a man e weri. Na wan neku a man e weri. Toch? Yu mus suma a keti luku. Yu mus suma a keti luku, a bigi keti nanga den finga lingi. Yu mus suma en luku efu na werkelijk gowtu of na branchon gowtu of san. Toch? Dus te den man e weri den neku, te yu no sabi a man, yu o breka taki ai boi, den man sa tranga man fu VHP. Ma noiti a man ben teki wan sani fu VHP. A man na Facebook nomo a man ben regeri. Facebook. Benny Miranda disi. A man na Facebook a ben regeri. En dan, yu sabi, nownow leki fa Tamara Frans Pinas opo, of wan tra Holland man opo, a man o taki gi VHP. Na a man recht. Na a man recht, a man e lever en bijdrage, yu sabi. Unu no abi problem nanga a pisi dati. Ma doordat a man bigin go kosi ABOP, a man kosi Brunswijk, a man kosi ala buskondresma. A man kosi Bouta. Ya, a man e kosi a heri top fu NDP. Now te a man taki brada luku no, unu abi wan lijn go miti 25 november, 25 mei. Ya. Dan teki en pikinso rustig, disi na un lijn. Yu mag lever commentaar, ma du en pikinso kritisch, nanga pikinso diplomatisch. Toch? A sem woord san mi o taigi Frans taki, yu mama so, dan mi kan taigi taki Frans, fuck you. Toch? Dan a e kon anders over leki fa mi o taigi yu mama, yu mama, yu mama so. Zeker, zeker, zeker. Toch? Ma a man no ben wani arki, a man breka taki yo, a o kon bari, dan den kuli o low tapu a man, den man o lobi a man, den man o low tapu a man. En dan a man o sani. En wan tra sani san den man sa du, den man sa poti ensrefi belangrijk. Luku Marlon Rosenblatt ben de wan fu den man. Dan a man kon na VHP. Dan a man na, un no e kari a man na vergadering, ma a man yere kba toch te wan vergadering de. Dan a man bun nanga wantu pikin man, dan a man yere te wan vergadering de, efu a man yere a vergadering de na Hogestraat. Of a vergadering de na Rust en Vredestraat. Dan manager, efu a vergadering bigin 7 yuru, siki vanaf 6 yuru a man drape kba, plei orga, plei orga. Toch? Soso fu a man kan nyan wan moni. Soso fu a man kan nyan wan moni. Dan now. Pe yu na strati, dus yu sabi san yu sa. Dus wi e gi a man wan kans fu taki. Ma a eerste kans san yu gi Marlon Rosenblatt fu taki, na direct tegen Bouterse, tegen familie Bouterse, tegen Dino Bouterse. Luku, inderdaad, un de na wan politiek periode. Ma un no wani yere den sani dati moro. 8 december tori nanga familie Bouterse nanga Dino, taki yu abi omeni dossier nanga omeni, yu abi omeni sani. Neks den man no abi. Toch, te a man e meki bigi taki a man abi wan heri dossier fu Dino. Dan te wi e aksi a man taki gi mi den papira. Toch? Un gi mi den papira. Na wan A4 a man e tyari kon bijna gi blanco. Noti a man no abi. Neks, neks, na bluff den man e bluff. En Benny Miranda na wan fu den. Den man disi mus stop nanga racistisch sani tegenover den man. A sani disi no yepi den man. A verkiezing disi san e kon, o go abra vooruitgang, o go abra lobi, o go abra zekerheid, o go abra toekomst, o go abra toekomst fu yu pikin, o go abra toekomst fu yu, o go abra toekomst fu yu granpikin. Over dati a verkiezing o go. A verkiezing no go over etnisch, etnisch sani san den man e sai uit. Taki Santokhi no bun, Santokhi no bun. Na wan troef san den man feni nownow, Tapu Santokhi, toch? Sanede den man e pasa troef dati aan na Ashwin Adin, of na Abdul, efu na Duki. Efu na den tra topper fu NDP, na Chotelal, na Dilip Sardjoe, na Kuldip Singh. Nee, den man no e du dati. Efu den man e bari kuli, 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 toch, heri dei den man e bari kuli, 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 kuli. Dan mi wani sori den man taki eigenaar fu NDP, meki den man luku a hoofdbestuur fu NDP. Luku a hoofdbestuur fu NDP, meki den man luku omeni nengre yu e si na a hoofdbestuur. Dan wan nomo, mi si kaba. A no de moro. Ala den tra nengre san yu e si, na redi nengre, redi buru, nanga Hindustani de na hoofdbestuur. Mi kan kari den nen. Kari den nen. Clary Lenger, Yanni Simons, Abrahams, Sardjoe, Mahespal Singh, Kali, Lashman, Rodriguez fu Saramaka, a den man de na hoofdbestuur. Mi no taki districtbestuur, yere. Hoofdbestuur fu a partij. Mi e taki hoofdbestuur. Den man san e teki a beslissing. No, wan nengre nomo de, dan den man e lever commentaar baka den kuli. Dan unu in VHP verband, un abi feifi niet-Hindustanen. Un abi Afyon Koy, un abi Alvin, un abi Cedric. Toch? Un abi Oelers. Ya. En un abi Seido. Dan un abi feifi. Dan efu yu luku yu, dan yu abi wan nomo. Fa a ondervoorzitter, fa a ondervoorzitter nen baka? Fu VHP. Glenn Oelers. A man na datra toch. Oké, ya, ya. A man na hartchirurg. Ya, ya, dokter. Dus den man e luku a sani, den man e luku NDP, NDP, NDP. Efu yu luku NDP, dan NDP juist na wan kuli partij. Na den kuli e controle drape. Pe den nengre bari kan taki yu, a den man e controle NDP. Den man e controle NDP. NDP na wan partij pe den kapitalisten san no ben man feni drai na frontverband, ondro ten feni. Wat feni Benjamin gi den man, yere. Ya, ya. A sani san den man e meki dya nownow. Taki den man e plunder vrij, den man e roof vrij. Den man no ben man du wan sani disi na feni, feni Benjamin gi den man. En efu feni no Benjamin gi den man, dan yu ben abi wan minister Hildenberg fu Financiën. Toch, dus te den man du wan wroko, dati a wroko na wan golu, den man poti seibi golu. Dan Hildenberg e bel den man taki yu no, a wroko disi no kan de seibi golu, a wroko disi na wan golu. Dus Hildenberg no ben pai den man, den man no ben feni drai. Te yu si den man go na NDP go sponsor. Toch, ala den man si. Den man go sponsor. Luku a heri hoofdbestuur fu NDP, nanga den man san lontu NDP. Na soso Hindustani, den nengre san yu e si, san abi wan post na NDP, na pikinpikin post. Ya, ya, ya. A man ben de hoofd, dan a man tron directeur, a man ben rij wan lanti wagi, den man poti a man fu schaal 2, kon tapu schaal 3, toch? Dus te yu luku a sani bun, dan moro racistische partij, wan partij san no luku nengre, na NDP, meki den man go suku a bun. Luku omeni nengre e libi nownow, 10 nanga 15 sma ini wan oso. Wi e taki vrij, yere. Un no e taki racistisch sani, yere. No, yu kan taki vrij dya. Dya na Radio Stanvaste. Ya, ya, taki go. Tyari go, tyari go. Wi e arki. Dus efu den man e leg uit taki den kuli no bun, den kuli no bun. Meki den man luku ala den man san lontu NDP. Mahespal Singh, Punai, Dilip Sardjoe, Kombe Mark, Kirpalani, Parmessar, Duki, Malu, Alibux, Sardjoe. Sardjoe. Ya, Sardjoe mi kari. Ala den man lontu, meki den man luku. Ala den man de na nyan patu. Dus wi fa yu drai en. Dan te den man nyan a bigi moni, dan den man e prati pakket gi den potiman. Den man o taki, ei, yere no, den man e prati pakket gi den, den man e prati pakket gi den blakaman. Ya, toch, den man e prati pakket gi den mofi wan, toch. No, yu bedoel dati den blakasma, den blakasma e kisi a pakket. Ya. Taki krin, den man e kisi a pakket, den man e denki taki den man tof. Taki, ai, luku, a man e luku, yu sabi. Èn dati na a sani fu revolutie, toch. Revolutie wani taki, a man o pina yu mars fosi, te a man pina yu helemaal, dan a man o kon plei Sinterklaas gi yu taki, ei, Frans, luku yere, yu a blakaman yere, wi e luku yu yere. Ya, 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 ya. Toch, stem gi blakaman. Dati na revolutie. Revolutie na noti moro leki, luku ala kondre san e go tapu a turu fu revolutie. No wan fu den kondre dati no drai. Luku Afrika, luku Zuid-Amerika dya. Ala den kondre dati moto go na dictatuur, democratie baka. Toch? A idee fu revolutie noiti no wroko ini wan kondre. Noiti, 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 noiti. Dus den man kan du san den man wani. Luku fa Cuba kon tan. Luku fa Venezuela kon tan. Luku fa Haiti kon tan. Ya. Luku fa Nicaragua kon tan. Luku fa El Salvador kon tan. Ala den kondre san ben de nanga den denki disi. No wan fu den kondre disi no meki en. Toch? Dus efu den man e leg uit, leg uit, kuli, kuli. Wel, mi, yu sabi toch, Frans, mi na stratiman. Ma pe yu e suku den buku, yongu? Pe yu e go leisi den buku, den tori san yu e taki? No, a sani e go suku den buku, a sani na, A sani na, wi si san e psa na politiek toch. Nee, ma den tori san yu e taki e klop toch, fu yu e taki El Salvador, Nicaragua, Cuba, Venezuela. Ala den kondre, èn luku, ala den kondre dati. Luku, no, efu yu luku NDP. Ya, efu yu luku mati fu NDP, omdat sanede wi e dyompo tapu VHP. Na VHP abi a lijn nanga Holland. Efu un no abi a lijn nanga Holland, brada, yu kan taki san yu wani, luku, ma famiri drape. Te wi e kon na Holland, wi e prisiri. Yu kan taki san yu wani. Den man abi wan bigi mofo tegenover den Hollandman. Ma efu den Hollandman no seni dosu kon srefi nanga omen pakket sani, yu sabi omen man e fu dya. Luku, mi no e kisi neks, yere, tru mi o taigi yu, yere. Toch? Ma mi e kisi wan wan leisi, sabi, den famiri. Ma yu hebt het niet nodig, man, Pet. Yu na bigi orga. Yu na bigi lijn. Nee, ik heb het niet nodig. Maar uit liefde, toch, den famiri e seni wan wan sani kon toch, ai, taki, ei, Pep. Yu e prisiri toch, te yu e go, yu abi neef drape tu toch. Yu e waka nanga den man, yu e tyari cadeau go gi den man. Alleen a liefde. A band dati no mag broko nanga Holland. San yu e leg mi uit? Efu yu luku Guyana tu, Guyana abi 1,2 miljoen suma dorosei fu Guyana. Ala den sma yepi Guyana. Toch? Dus, efu den man abi wan bigi mofo taki Srananman no mus kon, Srananman, den man no mus taki den man na Hollandman of san. Dan a redeneri fu den man fout, want efu yu no kon, suma e kon na unu? A man fu Duitsland e kon na unu? Nooit. Nooit. Nooit a man e kon toch. A man fu Joegoslavië o kon leki toerist of a man fu Spanje e kon. Kon du san? A man no abi fu du toch. A man e bereken taki wan ticket na 8 barki euro. Èn dan a man e frei 400 euro go na Dubai. Dan pe a man e go? A man o kon Sranan of a man e go na Dubai? No tru, no tru. Ya toch, a reis e moro makkelijk gi a man toch. Dus ala den man mi e kari, ala den man san e si ensrefi taki mi a blakaman of mi a kuli of mi a Yapanesi. Yu mus luku bun. A sem nengre dati efu a man go na PL, Pertjajah Luhur. Dan a man tan wan mun, dan a man moto PL, Pertjajah Luhur. No wan man no e meki bari. No wan sma no e meki bari. Ya, na VHP, den sma e meki a bari, no? Na VHP wan den man e meki a bari, den man e tyari en go tapu a racisme. Toch, meki den man kon bij, meki den man kisi ensrefi taki, meki den man si taki Sranan no de leki fosi moro. Heri dei den man e begi mi, brada. Bepaalde man yu no man weiger, bepaalde man yu e gi den man wan pikin libi. Yu sabi? Ma yu e si taki a man e kon moro erg, a racisme, den man e kweki a racisme kon. Èn yu no meki den man taigi no wan presi a sani san e moto fu NDP. No wan presi a sani no e moto kon, na fu NDP. A no e moto fu ABOP tu. Kon mi no lei gi den man, ABOP na wan lobbypartij tu. Toch? Kande yu e feni wan wan man, kande kan taki wan pikin fu buya. Ma a sani no e moto puur fu ABOP of BEP. A sani e moto gewoon fu NDP kon. Den man sabi kba taki, den man klari kba na verkiezing toch, Frans. Den man sabi kba taki 25 mei san e kon, den fo partij disi, Pertjajah Luhur, ABOP, NPS èn VHP e doro 26 zetel. Mi sabi fa yu verdeling, fa wan verdeling, ma den fo partij disi e doro 26 zetel. Dati meki a verkiezing, wi e twijfel nanga a verkiezing. A verkiezing fu unu sei, a kan dribi. Want efu a verkiezing no dribi, den man fu OAS no man kon na kondre dya. Toch? Fu kon luku toezicht efu a verkiezing go eerlijk. Ya? Èn dan na wan probleem gi unu. Dus VHP wani meki a verkiezing stel uit? No, no, VHP, luku, yu abi omen sani san e fende plaats, omen man wani meki a verkiezing go doro. Mi srefi wani meki a verkiezing go doro. Ma efu a verkiezing go doro, dan yu abi wan nadeel wel, taki den man fu OAS, Organisatie van Amerikaanse Staten, yu sabi, den man e kon luku. Ya, ya, efu ala sani e go bun. Ya, Europese Unie e kon luku. Toch, Europese Unie vervaardig man. Èn efu den wetman dati no de, dan un klari toch, brada. Dan verkiezing sani toch. Èn wan tweede sani, den man sabi taki, yong, efu den man no hori a verkiezing tu, dan yu bereken taki a rechtszaak fu a president e go doro. Èn dan kans bigi taki a man vonnis ini a yari, want verkiezing no e dribi nanga wan mun nanga tu mun toch. Verkiezing e dribi nanga bijna wan yari. Toch? Èn dan efu a verkiezing dribi nanga wan yari, dan ini a yari dati, dan rechter vonnis officieel now, ini a hoger beroep. Vonnis a president, dan a man no man teki deel. Dati san o psa. Dus den man srefi no wani meki a verkiezing dribi. Ma yu srefi no wani meki a verkiezing dribi? No, omdat ala dei san den man stan, na wan rommel e kon. Den man disi no abi moni, èn yu sabi den man no wani meki a verkiezing dribi tu. Omdat den man no abi moni fu drai a kondre wan yari langa. Den man sabi kba taki, te nanga 25 mei den man abi moni, èn baka 25 mei den man o taigi ala man taki mensen, un o pina now yere, un yepi un yere. Èn yu sabi taki wan man o go pina nanga den man mee. Want den man o taki, Taki a den koli e focus sani op, toch, den koli e focus sani op. Ma ala den gudu koli na yu, dan suma e focus sani op? Ma mi yere kba tak' den man tak' den, mi no, mi sabi tak' na VHP abi ala den bank ini Sranan. Fa den bank ben stan. Yere no, a sani dati. Fu san ben de kambiyo now na den bank srefi. No, den man ben de den kambiyo toch, tak' den VHP abi den kambiyo. Ma den man e ferteri den man, tak' den man druk moro moni. Den man financier monitair. Den man e kari a sani dati monitair financiering. Den man tyari moro moni kon na kondre. Èn a moni san den man tyari kon, den man no man puru a moni. Yu si tak' plotseling den man e bigin pai aannemer nanga den man e pai ala man. Èn den man e pai nanga so biljet fu 100 kolon. So vaste 100 kolon den man e pai. Den man na wan 50 SRD. So 100, 100 den man e pai. Dan yu merki tak' den moni dati dati doro. Dan leki fa den man bun nanga Frans, den man o taigi Frans tak' go bai a dollar Frans. Dan te a dollar e seri 1 op 10, dan Frans no man feni en, want Frans si tak' kombimarki e bai a dollar nanga Sergio e bai a dollar, dan Frans e go now 1 op 10,50. Den man, behalve Frans, den man sa gi pers, den man gi omeni man fu go bai a dollar. Dan pers e go now, dan pers taki 1 op 11 mi o bai en. Want a gratis kisi a moni toch, na wesel yu e wesel a moni kon. Ya, in dollar. Dus den handelaar srefi no man bribi fa a koers e kren. Fosron, tapu wan tempo a koers e kren 1 op 14, 1 op 15. Dus dati di den handelaar luku now, den man si tak' brada, a sani e kren nanga 10 cent nanga 15 cent. Yu sabi koers e kren nanga 10 cent nanga 5 cent. Ya, toch? Toch? Ma now, plotseling a koers teki wan vaart fu kren nanga wan golu direct. Di un luku a sani bun, dan wi si tak' den man bai dopu, bigi dopu den man bai, den man fu coalitie, want den man de ini kartelverband, den man bai dopu, ala sani dragen bij fu opo kon. Dus VHP, den man no man broko VHP, a no dya fu mi, dya Frans. VHP de vastberaden fu teki regering. Ma yu mus e voorzichtig te yu e taki dopu tori yere, want yu sabi wi e taki officieel toch, tori nanga bewijs. Dati na mi, mi no man go fu san yere tapu strati so, weet je, a mus de officieel toch. No so mi abi vrijheid. Luku, a man na, yu mus luku, efu den man no de bij, en na dopu dopu sani. Luku omeni dopu den man e feni na Holland. 2000 kilo nanga 3000 kilo. Wan pikin man e kibri wan 50 gram dya, luku, den man e kon feni a man. Dan inlichtingendienst go tapu a man nanga omeni sortu sani go tapu a man. Dan pe inlichtingendienst e de? Te den bigin lai, te den bigin lowtu dati. Dus now den man e drai a kondre nanga dopu. Ma now wetiman srefi kon dyam en gi den man kba. Den man dyam en gi den man. Den man e klem en gi den man. Dus dan leki fa wan boto e kon nownow, a boto komoto fu Europa. Efu a boto doro Sranan, Guyana, a boto dati klari. Winsi pe fu Europese Unie a boto dati mere, of gwe na watra fu Europese Unie, a boto dati klari. Winsi a man meki wan error, man go Afrika fosi. A man komoto Zuid-Amerika, a man go Afrika fosi, Afrika, a man drai kon baka. A boto dati klari. Den wetiman no e prei nanga den man. Den man si kba tak' brada, drape srefi klari. Den man e proberi wan tra du so. Dus un no e span nanga den man, den man e suku en moni. Ma san tron wan kartelvorming now. Soso bigiman, yu sabi na leki a 96 nanga 2000. Yu sabi? Oké, oké. Ala den man disi na Santokhi wan den man e frede, den man no e frede wan tra man Frans. Santokhi wan den man e frede. Èn den man sabi kba tak' te Santokhi kon, na problem nanga den man. Ei Pet, yu ben taki wan sani vorige leisi. Èn bun furu reactie kon tapu a sani dati, mi kon meki man frede tak' wan lijst de nanga 61, nee no? Ya man. Luku, Frans, ma a lijst dati e bestaan echt? Ya man, a lijst dati, a lijst dati. Èn luku, mi o taigi yu krin yere. Dati so man fu coalitie. Dati so man fu coalitie. No wan man fu ABOP no de nen. No wan man fu, no wan man fu NPS no de nen. No wan man fu VHP no de nen. Na soso man fu coalitie. Luku no, meki a volk sabi tak' den man e bari NPS, NPS no du niks nanga ontwikkelingshulp toch. 3,5 miljard san den man ben kisi. Toch? A teki den man vanaf 75, den man e struggle, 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 struggle. Luku, lasi a moni kon kba. Mi bari wan pikin deel de. 100.000 of omeni, omeni tan. Toch? Na wan fu den bank. Ma den man si efu yu bereken a moni fu den man disi, san den man si nyan ini 9 yari, san den man front gebruik 3,5 miljard vanaf 40 yari, vanaf onafhankelijkheid. 40 yari a kost, waaronder bijna 20 yari na NDP ben abi makti. Toch? Dus efu yu luku a 7 yari, kon miti a 9 yari, a 10 yari fu NDP, dan den man si nyan bijna 7 miljard moni. Den man nyan binnen 10 yari. Aksi den man pe a moni go. Wan pasi san den man meki nomo? Wan pikin pasi san den man meki, den man e kon tapu tv. Toch, leg omeni shit uit tak' ei, luku ontwikkeling. Den man e meki wan highway. Ontwikkeling. Aksi den man suma go tan na highway drape. Toch? Dus efu den man no abi ferstan, dan den man e taki den man du furu. Aksi feni, Meki go luku omeni sani Vene du. Vene asfalteer heri pati fu Wanica. Ala zijstraat, heri Kwatta, heri Commewijne. Ma a man no ben dyompo go meki film. Taki a man tof, a man tof, a man e meki film fu sori den man taki brada. Luku we, un wroko tranga. Den man e bari taki Vene ten un ben pina. Ma den man mus leg uit taki di Vene teki a kondre 87, neks no ben de na kondre, Frans. Neks no ben de na kondre. Wan cup srefi no ben de. Wan sukru srefi no ben de. Den man ben bai skerp santi leki sukru. Mi sabi a ten dati. Yu sabi? A sani dati den man mus sabi. Dan now Vene teki a kondre, dan Vene bigin bow a kondre op. A Sranan moni ben abi omeni nul, dri nul, nanga fo nul a moni ben abi. Toch, a koers ben de 1 op 12.000, 14.000 SRD. Toch, a ten dati, Surinaamse dollar. Toch, 1 op 14.000, 13.000 a koers ben de. Mi na wan fu den eerste wisselman na woyo. Yu sabi toch, 86, 87 un bigin wissel moni na woyo. Yu na den man san ben bari wisselen, wisselen mami. Ya man, un ben de wisselen mami. Èn nanga bigi moni. Wisselen bigin nanga unu eigenlijk. Oké. Na woyo. Toch? Toch, un ben feni a moni. Èn dan un e bai a moni seri baka. Èn dan Imberga taki na sem ten a e kon baka. Is kwestie van tijd. Ei, ma Pets, ik hoor nu tak' ala sma, a koers kon saka toch, nanga a nyun valutawet. No, no, luku, ala man o bredi tak' a koers saka yere. Mi no o lei gi yu, ala man o bredi tak' a koers saka. Ma meki den man taigi yu tak' pe yu kan go bai a dala. Den man disi, na wan reden den man suku, yu sabi ala den bank abi wan moni na centrale bank toch. Yu sabi te yu opo wan bank, dan a centrale bank o taigi yu tak' Frans, luku, efu yu no man pai den man, luku, mi o poti moni gi den, mi o vertrouw yu, efu yu no man pai den man, dan un mus abi wan moni fu kan pai den cliënten baka. Ala bank, te abra heri grontapu, Holland srefi abi wan centrale bank pe Holland, centrale bank fu Holland e hori a mama moni fu ala den bank. Tak' te a bank dati fadon, dati centrale bank fu Holland e kon in, nanga centrale bank fu Sranan e kon in. Dan efu yu luku a moni dati, toch, dan a man si tak' yu, a moni na bijna 1,3 miljard SR, dala, Amerikan dala. Dan a man si na a moni fu tyari a kondre. Dan a man disi kon nanga wan wet tak' yere no brada, un no mag abi dala moro. Soso fu kon nyan a moni nanga den. Dus a moni dati eigenlijk na fu cliënten san poti na centrale bank tak' te a bank bruya, den man e pai uit. Ya, ya, ma no, ala sma taki a koers kon saka toch, nanga a nyun wet. Dat is toch waar? No, a koers na 12 ete nanga 13, no meki den man low yu. Dus den man kon nanga wan wet tak' yere den man o poti. Dus den man fu naki a moni fu a bank, den man kon nanga wan wet tak' yere no brada, na soso SRD wi e wroko now yere. Dus a moni san yu abi na, a dala san yu abi dya, yu no mag abi dala. Soso fu kan teki a dala, 1,3 miljard dala. Toch, soso fu kan naki en fu den bank. Dati meki den bank tapu toch, a no zomaar den bank tapu. Yu tof moro wan bank, bank na economie toch. Te yu yere wan bank tapu, dan a sani e go echt mis. Bank no de nanga politiek. Te yu yere bedrijf Fernandes. Te yu yere Fernandes. Fernandes nooit no go join wan partij. Nooit yu yere tak' Fernandes na VHP of Fernandes na NDP of Fernandes, den man de neutraal. Dan te yu yere wan bedrijf leki Fernandes e bigin tapu kba. Dan yu mus luku sortu richting wi e go toch. Ya? Yu mus luku sortu richting wi e go. Dan un no e go wan bun richting. Luku, Fernandes no de nanga politiek, ete wan leisi yu mus go luku. Den man no de nanga politiek, politiek sani. Den man na altijd, den man drai kondre, den man de politiek vrij. Toch? Ma now yu e luku tak' den man e gi aan tak' wi o tapu. Dan wan sani no bun toch, brada, kon eerlijk. A sani san den man e leg uit, leg uit, leg uit. Toch? Meki den man tapu, no meki den man kon fal Santokhi, meki den man gi Santokhi a kans, a man wan mesi. Mi no wani libi a kondre disi gi wakaman moro. Un libi a kondre disi gi stratiman toch. Luku san stratiman de nanga kondre. Mi srefi na stratiman yere, Frans, a no fu wan fasi. 100. Toch? Ya, mi srefi na stratiman, ma un libi a kondre gi stratiman. Luku san psa nanga kondre. Mi wani libi a kondre disi gi skoroman. Man san sabi tyari beleid, man san sabi san mus du. Ya, ma now yu e luku, wantu man lontu a man, lontu den man, den toppel lontu, èn den man e du san den man wani, a den man e taki fu a kondre. Den man poti wan minister, a minister no abi no wan zeggenschap. Toch, yu abi dri man, yu abi dri man na NDP san e luku ala ministerie. Den man abi wan taskforce, zogenaamd wan taskforce ministerie. Suma na den dri man dati? Suma na den dri man dati? Dati na Boerenveen, dan Faisal Abdulgafur nanga Ramon Abrahams. Den man dati, dus te a minister mus pai wan moni uit, 1 miljoen, of a man gi wan wroko uit. Sondro toestemming fu den dri man disi, a man no man du noti. Dus yu kan taki, a minister srefi na leki pupenjantje, a man e sidon drape nownow. Den man e bepaal a beleid. Toch? Den man hari ala den sani kon na den. Na den dri man dati e bepaal a beleid now. Den man dati e bepaal a beleid fu den minister. Toch? Den man zogenaamd, den man de na wan taskforce, a den man e controle a ministerie. Toch? Pe Abdul Gafur kmopo? Pe Abdul Gafur kmopo? Abdul Gafur, a man ben de owru minister fu, ya, ma fu sport. Ya, fu sport, ai. Ma fa yu kan fu sport, yu kan kon bigi so ineens? No, no, yu sabi fa den man e bepaal beleid. Luku, mi srefi mi no lei yere, mi bun nanga ala den man yere. Mi bun nanga ala den man, ma mi teki afstand fu den man. Omdat mi abi pisi na kondre dya. Disi te wi e taki, un wani go gi wan moro betre Sranan. Dan un no e luku, luku, NPS srefi bun yere, mi no lei. Gregory Rusland, mi si bun sani na a man tu. Un no lei gi a man. Toch? Toch? Ma wi e si taki a man mankeri a international power. En dati, san toki yu abi, san toki yu abi den Amerikan, san toki yu abi den man Paris, Frankrijk, san toki yu abi Canada, san toki yu abi Holland. Toch? A heri ala den guduman. Leki fa Frans drape nownow. Dan Frans, dan te yu wani du wan business toch, yu wani du wan business. Suma yu o hori bun? Wan moniman of wan skeriman? Logisch toch? Yu sabi pe un de toch. Wan moniman yu o hori bun toch? Ya toch. Pe yu kan feni wan pikin yepi financieel of kande materiaal dan man saka gi of san. Maar daarom, maar Pep, daarom vind ik het vreemd dat jullie vrienden zijn met Cuba, Venezuela. Man san no man yepi densrefi na un mati. No, dati na NDP. Na NDP. Dus dati mi e sori toch. Den mati fu NDP na Cuba, Haiti, Venezuela, Nicaragua, yu kan taki Rusland kon bij now, nanga Joegoslavië kon bij. A no Joegoslavië, Servië. Servië. Ya, taigi mi san un kan feni fu den man. Den man srefi skeri, den man e suku, want te den man luku internet, den man si taki Sranan na 17 rijkste land. Grontapu. Sranan na 17e rijkste land tapu grontapu. Den man abi oli, den man abi gowtu, den man abi udu. Suma no wani kon na Sranan? Ala man wani kon na Sranan. Toch? Kon luku, efu, meki den man teki wan voorbeeld na den Cuban san e kon dya na kondre now. Dagu den man e kon e suku wroko now, 60 kolu nanga 70 kolu. Den man e suku wroko. Heri kondre furu nanga Cuban now, den man e lowe, den man no man. Luku san na a moto. A sani dati no mag san na unu toch. Kon un de eerlijk, un pina wan leisi kba, un maki en mee, a 1980. No meki den man kon taigi un taki a ten dati mus kon baka. Neks no ben de na ten moro, ala Sranan ben de compleet bankroet. Neks no ben de, sma wani kon business nanga mi, den man kan teki mi appnummer, 8994757. A app dati opo gi ala Holland man, gi ala sma san e arki. Den man kan app mi ini wan ten, mi e gi den man ala nieuws. Omdat mi, nownow, mi wani meki san mi wani, meki Sranan go bun, brada. Den man no mus luku Santokhi. Efu na Santokhi den man e luku, mi wani taigi den man taki, nownow na Santokhi time. Na leki fa yu ben abi Bouta time. Toch? En nownow a ten disi na Santokhi. En ook tu Santokhi wan no man drai yere, kiri mi o sori yere. Den man abi fu moksi nanga NPS, den man moksi nanga, toch? Kon, toch? Den man moksi kon. Omdat NPS srefi a no wan wrede partij, NDP, NPS abi kader. Toch? Ala den kon nengre dan NPS. Yu kan taki wan fu den man. Ma a kondre dya, mi sabi toch kondre den man, so direct den man tyari a kondre go. Den man no lobi eerlijk man dya na kondre moro, leki leider. Den man lobi fufuruman. Toch? Den man lobi man sa kiri. Den man e lobi man sa vonnis. Toch, yu mus abi wan vonnis tapu yu nen, efu yu eerlijk. Yu no abi go a politiek dya. Je wordt niet gekozen, je wordt gewoon tegengewerkt. En dati psa nanga Santokhi. Santokhi eerlijk tumsi. A man no stratiman taki a man o kon leg uit, a man o kon smoko wan dyonko nanga den man, of a man o kon dringi wan biri nanga den man, of a man o kon plei wan patta nanga den man. A no de nanga den sani dati. Toch? Dan man no de nanga den sani dati. A man dati na wan heri tra richting. Dus dan mi no man begrijp misrefi taki, yong. Taki den man e kisi gewoon weg, brada. Den man sabi taki sortu probleem wi e go, den man e kisi. Den man e law den man. Toch? Den man e law den man taki yu a blakaman, stem gi blakaman, yu a kuli, stem gi kuli. Dan fa a tempo disi e go, den man e luku. Den man e denki taki na wan voetbalwedstrijd den man e plei, na wan competitie den man e plei. Taki te barka lasi of disi dati, yu e taki, ah, winsi mi lasi 5-0, mi no abi barka of mi no. No, brada. Disi na toekomst. A man e go totaal fout. Efu NDP feni taki den man e tyari a systeem. A systeem fout, brada. A koers ben de 1 op 3. 1 op 2,75 a ben de. Bijna mi wani taki 1 op 3 tijdens finish. A sani, en efu yu no luku bun toch, den man e sabi bunbun taki baka 25 mei, dan verkiezing disi, dan te den man wini a verkiezing, dan den man no abi trobi nanga volk moro, na leki Cuba. Ala man o tyari ensrefi, want den man o versterk a rechtsstaat, den man o versterk futu, toch? Ala man o tyari ensrefi. Den nul e kon baka. No man no man taki neks. Den nul e kon baka tapu a moni. A sari gi un pikin. Te den yere taki, i sabi fa den man e tyari a systeem nownow, Frans. Den man e go a China go begi leki dagu. Den man e go a China, dan China gi den man tu ambulance. Toch? Dan te China gi den man tu ambulance, dan China teki heri a tyoni drape. A heri busi den man teki, den man e puru a udu zakelijk gi tu ambulance nomo yere. Of kande dri truck. Dri sudati truck nanga wantu sudati paki. Dan den man teki a heri a tyoni. Dan den man e puru udu, seni gwe. A sani kon rommelig. Oké. Te na Suriname rivier nownow pe Anani strand de, drape skalian poti nownow. Tapu a stuwmeer skalian poti, den man e puru nanga kwik. Yu no man du den man, den man gangster fasi, den man e tyari a kodre. Te yu lolo, den man e kari kon, den man o taigi taki yu, taki yu e lul, hori wan moni dya. Ei Frans, kon, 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 no lul. No lul, teki wan moni. Dati den man e wroko, Frans. Oké. Yu si taki no man no man piki den man nek. Ei Pet, grantangi fu tide. Grantangi fu tide. Ik ga u bedanken. Ja, en we taki snel mekaar. Den sma san wani app mi, den sma kan app mi altijd, hè. Mi o seni a nummer di dadelijk ini a uitzending. Ei, seni a voice gi mi. A voice note san yu wani, san yu ben taki. A voice note? Ai. Fu? Poëzie. Oh, ai, ai, mi e seni en direct. Want ik hoor dat. Drai en gi den sma, Ife, drai en gi den sma. Fu seni en kon. Meki den luisteraars fu arki drape. A bun, pa. Lobi. A bun, ai, lobi, hè? Oké, ai. Yo. Nou, dat was de Pitbull, zo wordt hij genoemd. I never take anything for granted. Van VHP. Only a fool maybe takes Pets Gayadin, Pets Promotion. Standvastig Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Standvastig Radio.